Kwakhona masizicinge njengomntu ofuna ukwazi izibalo ngobunzulu bazo. Ongashiyi zibalo zingenampendulo kodwa inoba khona mhlawumbi indlela yozenza. Apha ke siza kuzicinga njengomntu ongonqeniyo. Xa uzama ukusombulula izibalo, ingakumbi xa uphinda-phinda okanye uhlula-hlula, kukho izinto ezimbalwa ekufuneka uhlale uzisebenzisa, ubambelele ngazo. Uhlala ucinga ukuba, ukuba uyahlula-hlula, indlela yokubuyisela isibalo sakho ekuqaleni iyakuba kukusiphinda-phinda. Yinto le ophila nayo. Okokuqala into esifuna ukuyiqikelela kukuba, xa uhlula-hlula, nokuba leliphi na inani olihlula-hlulayo, eli nani ulihlula-hlulayo ulihlula-hlule ngenani ohlula-hlula ngalo, uphinde uphinda-phinde ngelaa nani uhlula-hlula ngalo, uya kuthi ufumane elaa nani ulihlula-hlulayo. Umzekelo, ukuba uno-x ohlulwa-hlulwa ngo-y, uphinda-phinde ngo-y, uya kuthi ufumane u-x kwakhona. Umzekelo, nakumanani le nto iyasebenza. Ukuba uno-3 ohlulwa-hlulwe ngo-2, umphinda-phinde ngo-2, uya kufumana u-3. Ukuba uno-10, umhlula-hlule ngo-5, uphinda-phinde ngo-5, uya kufumana u-10. Enye into endifuna uqikelela kukuba u-x xa umphinda-phinda ngo-0, uzokuhlala engu-0. U-x umele nokuba leliphi na inani. Masenzeni ke, ukuba uyajonga, le migca mibini ndiyibhalileyo ngoku yimigaqo yethu esiza kuthi siyisebenzise xa sizama ukusombulula ezi zibalo siza kuzenza. Into yokuqala ofuna uyenza kukuqwalasela ukuba inani elihlulwahlulwe ngo-0 lisinika bani. Into sokuqala siyenze kukuba sichaze ukuba u-x wethu ngubani. Sizokuqashela ke sithi u-x wethu akango-0, ungawo onke amanye amanani ngaphandle ko-0. Masithi ke mhlawumbi eyona ndlela ilungileyo okanye isebenzayo yokusombulula esi sibalo iya kuba kukuba siqale sithi kuqala esi sibalo sethu sinayo impendulo. Masenzeni ke bahlobo bam, sizoba no-x ohlulwahlulwe ngo-0. Masithi le nto ilingana no-y. Hayi, kodwa masimcimele u-y, kudala sisebenzisa u-y, masithi ulingana no-k, kwenzele soba nenani elihlukileyo. Ukuba le nto iyinyani, ukuba sithi u-x umhlulahlule ngo-0, siye siphinde kwakhona siqikelele ukuba umgaqo wethu uyasebenza apha. Laa mgaqo besithi u-x xa umhlulahlula ngo-y uphindaphinde ngo-y kufuneka afumane u-x. Apha ngasekhohlo kwisibalo sethu siza kuthi u-x umhlulahlule ngo-0 siphinde siphindaphinde ngo-0 fanele asinike u-x. Xa siphindaphinda ngo-0 ngasekhohlo kufuneka nangasekunene siphinde siphindaphinde ngo-0, ngoba ukuba unomlinganiso wakho wenza into kwelinye icala funeka uyenze kumacala omabini. Eyona yona nto sisebenza phezu kwayo sisebenzela phambi kwalaa migaqo yethu besiyichazile ekuqaleni. Loo nto iza kusinika into yoba sibe no-x phaa ngasekhohlo. Kwakhona ngasekunene sino-k ophindaphindwe ngo-0. Le nto ifana nalaa mgaqo wethu uthi u-x ophindaphindwe ngo-0 usinika u-0. Loo nto ithethe ukuba u-k ophindaphindwe ngo-0 usinika u-0. Kodwa uba uyaqwalasela apha uzokubona ukuba sino-x olingana no-0 ngoku. Le nto ke iyachasana nento yethu ebesiyiqashele ekuqaleni ngoba besithe u-x akanguye u-0. Nantsi ke into efuneka siyiqwalasele kukuba imigaqo yethu. Sifuna ukuhlala siyisebenzisa, asikwazi uvele siyishiye okanye sithi ngamanye amaxesha ayiyonyani. Loo nto ithethe ukuba laa mpendulo siyifumeneyo ekhohlo sizayigcina injalo, nale yasekunene sakuyigcina injalo, kodwa siza kuya kulaa mqolo uno-x ohlulwahlulwe ngo-0 olingana no-k. Into esinokwazi uyitshintsha apha ngu-k. Loo nto ke siza kuthi u-k wethu nguye lo usinika impendulo engafumanekiyo. Loo nto ithethe ukuba impendulo yethu ithi undefined ngelasentshona. Uba uyajonga ke, le impendulo ibiyimpendulo xa u-x engengo-0. Ngoku kufuneka sijonge ukuba xa u-x engu-0 kwenzeka ntoni, yintoni etshintshayo, sizofumana impendulo enjani. Into yokuqala esakuthi siyenze kukuba siphinde kwakhona siqashele ukuba u-0 ohlulwahlulwe ngo-0 usinika inani. Mandithi sithi ikhona impendulo asinika yona. Apha ke kule imeko yethu sizothi u-0 ohlulwahlulwe ngo-0 usinika u-k. Kwakhona ndifuna ukusebenzisa laa migaqo yam ingasentla. Uba uyabona ngasekhohlo uno-0 ohlulwahlulwe ngo-0. Khawuthi aba 0 ndibafake imibala sizobaqaphela. Siyayazi ukuba unenani u-x ulihlulahlule ngo-y, wakugqiba uphindaphinde ngo-y, uyawukuthi ufumane u-x. Masiphinde kwakhona sisebenzise lo mgaqo apha ekhohlo. Sino-0 ohlulwahlulwe ngo-0. Into esakuyenza ngoku siza kumphindaphinda ngo-0. Sisebenzisa olaa phawu lala mgaqo wethu phaa ekuqaleni. Loo nto apha ekhohlo iza kutsho isinike u-0 impendulo yethu. Siyayazi kwakhona ukuba into oyenzayo kwicala elinye lomlinganiso wakho funeka ulenze nakwelinye icala ukuze ungatshintshi eyona nto ithethwa sisibalo sakho. Loo nto ithetha ukuba ke ngasekunene sizoba no-k ophindaphindwe ngo-0. Ukuba uyabona apha, uzobona ukuba ngasekhohlo uno-0. Nangasekunene kwakhona, ngoba uyayazi ukuba u-k ophindaphindwe ngo-0 usinika u-0. Loo nto ithethe ukuba singabhala u-0 kwakhona, kodwa ke ndifuna ubhala u-k ophindaphindwe ngo-0 apha. Uba uyajonga lo mqolo wethu sigqiba kumbhala, uzobona ukuba uyinyani. Xa sisebenzisa naliphi na inani lika-k. Masibhaleni ke apha ukucacisa ukuba inene isibalo sethu okanye le mpendulo siyifumene apha iyinyani xa u-k elilo naliphi na inani. Kodwa ingxaki apha kukuba besifuna ufumana ukuba ngubani u-k xa u-0 ehlulwahlulwe ngo-0. Kodwa ngoku into esiyibonayo kukuba asinawukwazi ukufumana u-k ochanekileyo. U-k angaba lilo naliphi na inani, bahlobo bam. Loo nto ithethe ukuba inene asikwazi ukuchaza ukuba u-k kufuneka abe ngubani. U-k angaba ngu-100,000, angaba ngu-75, angaba lilo naliphi na inani. Masibhaleni ukucacisa ukuba asikwazi ukuchaza inani elichanekileyo lika-k. Loo nto ithethe ukuba u-0 ohlulwahlulwe ngo-0 njengoba esinika ngo-k u-k nje, alikho inani elichanekileyo lika-k. Ayikho impendulo eyona yona ichanekileyo. Kodwa ngoku ikhona into esiyibonayo entsha. Besibonile ukuba u-1 umhlulahlulwe ngo-0 uba ngo-undefined. Loo nto ithetha uba ayikho impendulo. Kodwa apha kulena imeko siyabona ukuba u-0 ohlulwahlulwe ngo-0 uyasinika impendulo, kodwa le mpendulo ingaba lilo naliphi na inani. Xa usiya kwizibalo ezingentla kwezi uzova Ngeli gama ndizawulibiza lasentshona lithi lisetyenziswe xa kuhlulahlulwa u-0 ngo-0. Eli gama lithi indeterminate, lichaza ukuba u-k angaba lilo naliphi na inani.